O te toi o wholofa ma whawhela i antu Samoa i lau whawhonga whama ule te vanga fo i o lea fiafi. E lea so luas furu leo re masina o Abarila, lua whenua suma le lua, ma lo le wholau, ma lo le whaantoe toa, ma lo fo i le malanga manuia. I so tātou puturu, ia, e le fo ia so walanga o lea, ua te ale titia, 5 minuta o te nei tūlai 5. E le toi whaaua wina o le tautua masani, e a tautua le whaalongolongo ti ngā, a lau Blue TV, e ngā te fo i le po o lau Bluwave, TV Limited. Ia po le tātou ngaru moana, ma le porokalame masani a fiafi, o aso ta itasi mai lava le songa fua se ipa ia le sofareile, o whaingoina o le Tautai ai, ma lo whaiva lo tātou watuno. O folofa, ma whaatalo whātu i lau mai moanga i nei vanga o le a fiafi, e iai le manatu maulunga, o loo manuia, ma ta oto i lango tonu, mea o malava i leanga le leo lo tātou ma taisili le langi, o te fia e whailo atu. Ia, o lea mante whaatasi atu, ma le fionga i le aloli, le fionga ia Fepuleai semi, ia e leto i tau whaafunuina, ia malai o le tanga manu si o tātou watunu, ia le Maota i tia whau, ia wa levo na whaima malai o le tamaloa, utia walo ma tausanga ni paia inga o mawai, a o le malo whaalorungia lea, ia a lau Tautai iae po le proklame le nei vanga o le hafiafi, ia atu foi upu whai o le maa tu malo ia salenga, ia leanga o lea se eluan tu maa Asiata, ia le fonga le proklame, ia kasi ngai ka pau kousi, wale fio le aloli ia Fepuleai, ia mai se foi o suali in whaafingai, ia mariftalai ngā tu i salenga o le li tai li tu, mai se foi o le pule li tu, atalo fatu mo folo fatu e lo fionga i la loli e le nei vanga o la fiafi. Alo whaftai Asiata e ko whaer vai malai. E po oi fōru ma kuor kai ku malo. E le whaingo whiawhungi kaimi maringi aso wa
Pai le kua mango ka ko whero iai. E alo po wharar ka po inga ka ko kungu. E yon ka pa au ma a inga. E ke gangi fwoi ko mua pule mane. Maru maurunga i wharu pulu kofi. E alo pa i rawa ngā Samoa koa, whaftai. Ia, malo le na ua whaatalo whatu mau wholo whatu le whionga i le alo lii, whionga fo ia Fepuleai semi. Ia, e lunga le puru kalame, u whaiva ese fo ilo pepe le tau sirisila mai. Ai matele yo fo i tala noa, me se fo e whaasoa, e po amai soifu au au namre soifu tautua, wau te lore to atele la vau tātou, ia ua vai se unga aso e le i toi whailoa, i male i toi sirisila mai. Kōringa la le leo le whionga i le alo lii. Ia, ai mua iau no o fia whaatalo whatu, ma mole atu le ngang whaaftai tele tātou kampani langolongo sua. O le nei fo ia unanga le BluTV, tātou sponsor langolongo sua malosi le Pasefika Family Health Group. Ia, inai pemiua ngā te leo le tātou ofisa e Weymouth, e Clinton, le whionga i le aloli i a ngalu mole mana, vai whangaloa tongia i na seri, ma le lātou fo iau unanga. Ia, o te lo fo i le tō tisisi le bai, ia sila fiele le ia le whionga i le aloli. Ia le o nanga le Pasefika Family Health Group ia le fionga le loli ia ngaru mole mana ia le tausia ina ma le ai pui o lo soifua malolo ina nga tai leo le tātou Pacific 40 ma le talo fa voucher le o nanga le fionga ia le pepe ia ma le fionga le fritua ia falute nga tai lo titi sa Pasefika Maota Samoa service stations e Vaetele awana emisio le uto e fa popo tātou taratalanga o itu la mo Samoa ia fe nga au e kami wakau tu le elengila afi na le tātou pamul Maota Samoa ia ele tau sala la le ia Isatora ma le lato o fe nga luenga ma futa mai le nei futa mi o le afiafi Samoa o le asole nei ma le tuofo o tātou so ta inga masani ma le fionga le minister o pisinisi ala maruia ma leipa le fitalenga le tino Wayne so yalo ia ai na mato tala no fo io ia le taime sau te lo verso folo o le afio ma le minister ia ma fai atu sana fa malulu ngai confirm mai la tala lo fai atu ia o to yo so fa fo se ile la tu fo tanga la ia lu taime le nei ma le official so fo maloloina ia tu langa fo yo lo ia Samoa o le ala la le wa mafu ayo ne to la semene le mo se mafso inga ia ai ele faina ele faina le fa taile tua o mau ai fo i male lao le nei ia o te vala au li ai la uma lo fa alorngia le fionga ile loli ia se ia fe mai i fa ia singa makala e winga fo ilona soifo o mai le soifo tautua ma le soifo ona le ni manga fo le fia filo fionga ile loli Kia kamaro fonga lafo tau ko whaere vai malaya ia ele se beo whaere kongongi kai mi ro manga ia surongo me ume kongonu sila ke rea foi a ngā ruanga whai ma ke rea foi me oro wha kingo inga ia mora mangui or community pe or ke rea ngā kiuki oro whianga i kaimingi ia o mō kako kangaka vaiangi ro rako pa ia mo rako maru o angi ngā ruanga mwhaiga mako whai ngi kaimi ia a pe or mea au ku ia mea uma ia mangui a le rau kele o le tunu ia marwharo lava asiaka malo whaaftai tele lo whionga i le alo li ia se fianga fo o le prokalami o le uma whaiona e au mai ia awa fo inisio nei mata up o mana o si ta tala no mata faso ave i fo nei prokalami faso e ia nei mata up e o mana tu ia fa fsiringi e fo ile to fa ma le moe ro mamau ala o whionga i le alo li ai o to fi fa te pala va yaso popo fo ele taimi fato a eto ai to tono le mota fono o Samoa mai lo la ititi na wa o i le mata upu fo ile le faso su enga o tala anga o Samoa le history ele taimi ma to te tala no ai ile pale mene ma le fatu la nganga le pale mene Samoa nga ye la male mena mo mai ya soia ole tangata pito ile ititi lava na mafai ona sao fanga i upu fai o ma lo i Samoa to tono le mota fono ai sa wa ilalo Fepuleai semi sa lenga em foi na fala o tele ala foi le matuoro so ifua e ofilo i upu fai o malo Asiaka e ka ua ke foi la u whafsiri le kura wa e ke rea foi e oro a ngai kongo o le pārmenge marka ngā mango le tunu upu whai o malo ia a olo i foi o lako kuskusinga o lako makukua ma kaiminga uru whareai o kaiminga lusu wha renga o whareai le varurua kongo le pārmenge
Ia, o le langa whaabangingo mai fu e sa ngā lue legislative ngā kaimi. O ke rei kiki kongo wharemengi umalawa o na malo kaupurenga per kangia. O kanga piko rei kiki sa ngā kaimi o kanga ki kongo House of Commons per kangia. E lua suru waru on kausanga. Ia o kako mauka Samoa. E leise si mauka ruai mauka kasiara mauka. House of Parliament. Ia lango rei kiki e lua wha. Ia rega kawai mara Commonwealth a ko malo umor kaupurenga per kangia. Ia ka kere o wika ngā mea pa o mera ro fore kua. Ko maua se avangoa ka ki uru whare ni Parliament. Paule mea ka ua e kia au. I le ia re avangoa o o. Whai e o ngā karakarangoa i ko i inga uma wa kaimi o ra uru singsinga. Ia e wha rupe hau e ko inga o kamakau karai kiki. E wafo ira e whanongo mai au kere kai au popore e aru au ia ka alama mea umam. E o foi mako whekaro o inga i whafor Parliament. E ki ngā anga kasi whakau i koe so kua o mai fau o ku mako ko. E o mea ngai mai kamangi kaukurai, ai kaukurai kiki. A o ka kaukara lomo ka ngoa i se meo le whakasikasi e Parliament. E mo kua whiwhi o mako inga. E karea kure asia. Ma lo whawhitai. O ine nei toe ina, ia wai tā ua toe ina o te lofo i leo, toe te leila tau o loo mai mua mai. Ia tonu e toe maratua ai e Samoa mana i e fo i loo whafonga mai. Ia ele ngata o na i o lātou tua a, ia le ngata fo i leo, nei whaipule o lātou fio anga i nā taimi. Ia o kere ngō kākei ko koe mai ngai o makupa inga ia me, uira epa. Ia o rei ngai ko inga reo asi e kengi. A rawa iska mo kea peako reo i kongor whas. Ia, pau. Ia, kera koe paunga o sui e ko koe mai o kongore. O ngā pae inga. Ia, o ko inga maali o ngā vai kau. O ngā baka koe a prakai wao o maali e. O prakai wao kai me saungo ai. A baka kala prakai wao. Rei ini mo prakai wao. Ai o mai o se si a koe runga ni mo prakai wao. E thiu e kari e hoirea ka haka maranga saungo. Ia, o anga whapare mengi o ngā kaimi. Ai ese foi are mamalu ole o la fonga i ko kongo de Parliament o maku kaimi e le so nga si i vale ai a o nga si i lungor ko fa a o are kaimi fa kingo o la ko kiuke mo la ko kala ki le fakfaka ki le foi le kauoloa o me uma la ko ki faia e pera e fakau nga kere nga pinga rangonga i do filo ai ko inga makua. Ia, pare ko ngā asiata. Ma lo whawhitai tele lo whionga i le loli. Mua matango fia le whaarongolongo atu mare lo longo fo i le rivanga. E ma whaina e tau whaasoa mai ia lo whionga i le loli. Langa wai tā uala le si i ko kongo le Parliament. O taimi ia o nei ona po waka vai aku. E le ngā karakau si. Ia, e le whape fo i tatau. E koe o le o sa o malima. Io ke li rope wha o mai whafo. Aia kou kaimi. I teimi fo i e pe foli mai a kongi aku se paka kua sesi al ko inga kali mai e uma ko kongu pe ko fa uma fo se fe tau tala mai na vai tem E reise pe va penga kupu ma ko mi a uma fe so inga fo de Parliament me uma ia ele me fa pe a uma fa wa fo e o foi fo kali fa karofa ma e kai lo ngi vai ko mo fa so mai ngo pa inga de Parliament ala ba ko nga kaimi e ke le a pe ko fo ke le a fakfaka e a o ar kaimi e so ai ro vai ko ngur kaimi ora e langa ba fua e kai pe a fo o fo fai vor nga kai fale a o nga langa ba fua se vale ba e ba fai le va nga a fai e ara ko ngur par bengi mo ko fai e ma re pe ko ngur e fai ko mai fa pe a se mo re pe o va ka ro e Ma lo whawhitai tele. Le te tau tuli e tuani au langona i le teimi lua whakausanga. Lua sifuru whakausanga. A fua le lua sifuru whakausanga re kaimire ngai. Ia o le upu moni tailo e aisi vanga ngā o se matua tangata fo i le lau olunga ese. O no uloa le na tue tilo le o se afio anga e koe kau amai.
ai longa anto e maua le to inga matati e maua o te lo le sui tu lo fo watawa te lo le sui tala vo le wa ye pa inga te mile nei o le sui mai le ya fasal le anga le ya iva le fionga ya mangeli te lo sui tala vo na le ye nei ya te lo to su mo tu pule o anga ula ngonga ai ka fa fe pa ku ke mi mo nga le mo wa to tonu wa o le motofon Porque le o le rofo le kua ke o luko mikiki. Ia i po mele fa mele kusi e nganga kama vale. alia lava E o ai foi e vai fa marlosi le kua fa mai e poko. A kongo menga lenga ia rokimi. O le rofo le kua lenga pe e o ska ko foi le e se foi lenga ia karangoa ma ia o le winga rofu siri po pego o fefe. Por kari le ai. O le pingi la le ora o kua o e ke lo le fefe nga kaimi. Tua vai aso. O le sunga fongo fwa lua o vai aso kongo parmengi. Ai maroksi bale nga e ke o le araba o maiar ka o ka kalo le fongo ftelai. Ya o mo fongo kalo le fongo ftelai a o le kaimo la kape nga fa pe mer fongo ftelai ya. Pasi sila ko pungyaro ia fo kanga se uli se aso. Ya. O mai ro riskaio. Ya o magero lunga. Fa ko fo ngan fo tela ia be fi fa i ro aku langa le fa mer ko la fo tu mau. Ai ese me fi fa ali, o nga fa ali le ari a makanga ro ngor fo. Ia sa mo pule. O me le o ke makau. E ka kalo la o fo ngan fo tela ia va la uria le e wala uria le anga ngore kua inga i au mai whiwhiringa man ko whao ro whaadi. Ai aka kape, nganga sa ngō mai ora o whionga o kōra pōra whongo, si au ia kai au pe si au ia hui saso. O ke waka waku rau whionga le o whionga le whongtala ima le kōranga o le kā kōpare mengi. O kā kō e kai makari i upo le tunu. O le kungu a koa, o rai whawhonga mai whera whainga ruenga a koa le kua. E le ai angi roko whaimu muku whapenga, e fai i le abakanga e o murumuri mo kape, e o ngoma se kakaro ma me uma, le whakunga se lafu. Kakaro la o fionga i whongfitalai. Ai ao i ko ua. Pule mai la o fionga i whongfitalai. O ai se sui ki mga o e kakaro. Pai ua whongo ma. E nganga wakua me whongfitalai o le fisiri pe whamangir lafu. Tango mai le ioe, ioe, le se le ioe, o wafo o le kakaro o le vere. O le kakai le ioe. O le kakai le ioe. Ar me le pa ora me piku sirin ka ua i lau ai. O maua wango ka ka ume kakaro. A o maua i mai le kakaro ao langa. Lono winga la e tangia mai lau sau no, ngalo whionga la loli. Tasi la lea, ea e whai ngora matatia. Tasi lea vaenga tā ua. Na tu lai mai lo vai taimi mana fa maite matupu ona o lau fa maite o le fai o ka karo fai ai le ita apel fono E al bea o sol bea go fai o le o mai le so e le viko e ser par me gran ora la fo o pasia e le ara o maria so o fta la ala ko ka karo la mkanga ai a o kai fai e o nga karo le o se si os fongo par meni okay. Malo, faftai te le tūlanga o le. Ia, au tai ia fo i le vaenga lea lo whionga la lolita tere i mai nisi fo i o nanga ma vaenga fo i sai i le tautua. E ini nei vaenga mana ia mali e memories, o angi o best memories, o kei loe tele lapa. Ia mai ia ngau se kasi o le se best memory fo ile le te tau mana tua mai te tonu le pale mene i lo fo i taimi ma se mea na tupu ia por kai mi fao e te tonu le whainga maro le nawa i tau. Ia sa ve ma sui o le papi accounts committee. O mo foi au ko sanga e ongo o komiki al kupe al panmengi. Ia pe o kai mi maali e foi ngi o kai mi anga ia kwa i makanga ruenga al maro. Ai banko foi o komiti lea. Komiki piko i maurunga ngā parmengi. E i loa e makanga ruenga o resa ngia ku le komiki o kupe. E o kawai le mingo ia kangaka e woku pusi. O kawai le maadi o kau fai mingo i soro kangaka e ora ka penga penga o le mea ma
Ya ko fara ko pa fo ya re si foi mega ke aka ke le pa or kaimi. O le aua wa i mai kongo or ko bikiro kupe e ki fendi o la ko patet. Ya ma ko foi ele se pa or ko mi ke fa popo se kala. Nga le pa e kipi mo boku ai. O le mo ko afia. Nga o mo e via fa wor ko miki ya rofor ko miki o ke ki pinga se e ka ke aka ya mi o ngai. Ai uno mo kagaruanga. Nga vai kau kai roe foi le meu e ai kikir ngi ka mai kupi ro fa so el ka ko ku. Ia kau mo ngai mo kagaruanga. E ki nga rava a oro kai me bo fa pe ku le e ko bi kupi ora ekipi le vai nga kupi ekipi le vai kupi e le sera kokal. E pau ar ko bi ko parme. Ma lo fa tai. O le si vai nga o toi ma tua o le vai ruanga o salenga. E lo vai taimi na e fia salenga sai ai. O kera kurpan mengenga le kasiar. Kako sui salenga. O le kango le pukako. Ia na ko le kubalo. O salenga la ko sa kasi le kofi. O la kurona ai makua kasi le kofi. Ai valungu. Sawa mai whangwhau e kau mai sa ngonge. E valungu o i ko kongo le. E whai alasi ke leo le kumalo. Ia o lau me momoanga whai o le kapenga o le papauso. Kau whakuranga e au whai o kangaka ma ia me uma e mwhai eonga i oe le pārmenga i le kura. Ia e eile le lafo sa whaka ki e kaua whao le wiki. Sa whaka. Inga ia lua fo i la kofi o sa whaka. Ia umariua kua la kaua whao le wiki. Ia le ka kia ranga lafo. Le me foi le ka ue le pārmenga o le ako lafo. O la kolore ko so mai le ta voi le le ko foi ta o wiki. I nga lafo i e rua sa whaka. I e pepi whakasi malimele o mga o e rua sa renga. Rua rosa whaka rua sa renga. E ar paposo a koranga. E ar penga laki la. E o ka ua foi a suafo ko inga o ko inga umawai ua. Umaku ngā kaimi. O lae kai fongo vai. E kai fongo vai. E manku fo vai o sa renga mau. E ora ko ra ma pokara le vai. O ma pokara le vai. E o ko vai. E ke sina fia o le o mga sa renga i lua kofi. Ai. E a lua pe e vai. O mera ngei mo me e aga uma vai mai ia le ka ki mai ke o me uma avako e ko kai famba sika ko a tempo mai e nga makara ngole sia so tempo o ko nga menga ele o nga saka nga pe ko vai ange va vo fo ngara tulu ele o nga saka nga ke le ro fa nga power fai pule vai power fai pule nga la unga boka e o no i me fa pe vai po fere me o so i me po fere me nga ia ka pera me nga ko ro vai le ko te kai fongo vai o sa ne ka ba ele mo fai pa pe vai o da o nga sa vai au ri ya sa re ya mo ke ira le o ke kala la fa o no kala o ka ya la de ko so o wa ko fa shi ko i de gikia a ua ko fai pule ma vai lo i pepo ngau nga pesor le me lu ko fi usare nga ma safak ma ve kere nga so vai le me la ki so le ku ira lo nga i lungori le kango ama fo ko inga ala si mai limo por kai va si mai lungori ma mai se ke o fo Fepuleai e ke piccola i kiki il par e che piccola i kiki il pare ben e amo la langi e fai mala pola o che lei no pola me le pise bai pola awa ya kwa or ko pare ben e vai le pepo ga no ku sare ga la fa cargo io o la ga pise bai pro kai va o le sila me che ma vo soli fa fe kai o sa ora urso ya vai e vai ni a ko ki ponga kasiar wak sau o ka kia mai rumor pan bengel mea. Ia, o foi lá. E le fa pego ka pengangi na uma ke kele au ar. Le mele o ko mai. Ia, o mo la uma laf. O se mo la o laf ma. E ka ko maria ko roko i le ko fa so mai le ko e rofa mai.
o le ua ke le issue ngai ma ka upu ngai. Pat o ke le ipui pea e karangoa i ka upu, arangoa o mai are kai me whai ai. Ia oe onga upu, oe onga kala. Ia wha makala mai ro ma whau. Ia o le mengan kupu. Nganga sa hua maa rong fitalai, o lafo rau ka kia mai kura me pura. Ia o kua pae roa le. Ia o ka karanga siringa nga kerera o whaarangi. O le whangu fitalai. Ia o ka mwha mange nge e lunga kuronga la wa fionga o le kamar malo. E le kerengi kamar malo ko le mauka ngā o e ar kamar malo. O e ngongu malo le keimi. Ngongu malo. E fionga ngongu malo. Ia. Kuronga la o fionga na maupukasi. E ke la maupua ngā o e il maupukasi. E ia kala hoi nge ia. Arua lava mai. Makaronga mau e sui usu fonga uma le mera o kau aleli mai. Wa nganga kango ngango malo. Kukulanga paipa. Ula. Paula kala. Baadie. Ola baadie mai le. Olo ora me fau. Oi ula ele fare ele kama kuai foi dia. Kamaga kama pange foi. Fa kuku war me por baro mo. Fai mai nga kala baadie. Baadie. Era nga baadie. Or bagay or falangi ko yan. Eh, que vai lá aí. Se o sui, o sufogo o cuaco. Não joga. E esse meu tipo não é. Eu não me sa vai por. E acaba vai por. E acaba vai ele a la reina, aí não sa. E eu já sa hora. Kala ko nga bari fo ko mako ko mi marka fa o finger gam ka pkele ya nga pasi le pasi pe ko go bo pasi fe ko no ro ya o re no fa kingo ka mi le chapipi e ru ko fi sa fa ka me ru ko fi sa renga ya o me o le un ka fa ya le un ka pega ma ka dia pule per fa no sia alo fa tai la ka ko ka malolonga nan tanto atu el tanto break le foi mai fa wa ka awa ka resi ko era fela upki e ke le isi ma story ma ko inga le karkala e me se vongi so malanga sa ye lito ya malesi la vai e fez ka ko kala le mau sixing pa kasi nga vai nga sa ye fo to ina nei la fionga le loli ya foi mai Wa afia Samoa le Covitis Fluiva. Download nei loa le Samoa Travel Tracer app mai le Google Play po le App Store. Install ma le sitala le numero lau telefoni. Whaola le Bluetooth ma ia mautinoa le ola le app i taimi uma. Ele isa data e whaonga ina i le taimi ola i le app. Pasiasi i le Samoa Travel Tracer.ws moni si whamtalanga. Tātou ngā lulu e whantasi mo le saunga le mua Samoa. Do it for Samoa. Local voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Mama Joe, and my sister just sent through the voucher on my cell phone, and I just come straight to Mama Joe to do my shopping. Ole si tulanga pitusili ole tau. Ole lafo me ole pepa tala oloa. Ona whaanga le whaatau i oloa e au ngā mole ainga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here. Then this is the perfect way. Mai ai le sa so fua tau e le sia sa. Le fia foi sa we mo mawina le foi au nang fo e ala mai le talo for voucher. Ila wana whaatau ma me te mga oi. Ile voucher. Tai mo le talo pa voucher ua mau le apususi o se wa fine. So se paro loa fai ngo fie. A me se le tferwa i mala telefoni. Tai mi uma. Ai lo la fo merkes ona ino o ta maore ainga. Pa te tu la vale talo for voucher mo le foi au nang fo pa tai. Ma lu la le tam pai. Pa tai talo pa voucher. Teki talo pa voucher. So e fa wa tuli tanto programa le Tautai e na wa mai ai tanto malolonga e me se fa sa longa fa pisi disi a o fa tala no ai ma te tala le ato pona wa kasi le upuro u fionga ila loli i wo manga o fo i wo mana tu bota wa ila u a o le te tala kaka kumula le fa tawela ku pomponga e wala nga yisi ku po va nga na o me fo ile tauna a ve fo isi ela nga ku ya ko Fepuleai isa ila nga po peka usara u kala lo fionga le loli o le ako Fepuleai
Ei. Puleai onga la. Ele ka lalang ya kongis. Ele ngia ko kisku ya ko. Kasial ku ya ko ka poera. Ia le na au tala la le anto pona le fionga le lo. Ia ala fala fatuna. Ele ngol tu ya tua. Male lenga mava ngai ioi. E fea ngai makumu. Ia ai so e fanga so ye siapo wa ye fokanga makafu. Uyo le to fo ima ye yo le tatu fa tatal no. Ua tala leo mali e a fo I sa afia finga mana I vaenga sa tula I me fo. E mo fo na e tau fa ata. O le a se vai panoa ma se taimi mua na e maua I se ava ngoe ke launga I fo le fa fulu le launga ka kou salenga. Io al tu salenga vai ane ia toto. O le a se ava no e tau mana tua se na taimi anga fa faingo fia ka fa sao lo sai ko inga maku. O le oki o kumano pari lau pepa. Ia ro fu o mari ko. Ia o mana si fu parmenge me o mama. E o le fiafi kumu ko foi fa ko ia manu. O la keu de kumu ma keu parmenge. Ia fa ko ku le ko bel ko o makangi. Ia ko ma o makangi le foi fa ka o parmenge. A ro fa ka kasi Fepuleai ia ngomalo. Ya, kasi ra ngomalo fa korkoro ko ngomalo. Ko fio ngar Fepuleai. E ile mangaku malu pe malu ra kapuikea. O war sur gofo. O mari ko o le ao ko masanga. A le rongo ao ko masanga o ngomalo. O la se me Fepuleai fa a ko fa korkoro ko po ra so finangalo fa o ro ba wa. O makangi la ku mo yo. Ai ko ku ngai o resi ao ko masanga. A o nge ka po sa boa ko ka ko parmenge. E o ia ke o kere giki. Ke ves ka ko kalama. E ve velo mal maria ir parmenge era ko pule le. Por ka mela giki e querer makai. Ke vai ra ri ku ka ko. O maulora va ngo ke ku ko. A nge sa fa ka ko inga ma ko ko. E fu e ko ma. E pa wa ho le rofa le ko wa ango le fa ga ko baro le ko mai ko baro le e o ke ko kurai ko foi le a pa mai o makan pa makan fa ko makan ke si le fio le ko yo pura pagingo le la fa ya ora ben ga ke kan mo mai e ma ma I se me se kasi le va pura I mon mari ko ya ole ka kara fa ya se o murmuru ko foi mai a ke o ele menga a sukar ko mo ko le bala le ora va o ko ku mo mo pule par ko va fa kau e ngaka ya o ko a ko lolo o filingia bo o ye se sui o par benge e ko fa ko angiu le la ungar par benge sa nga fa ka se o ko me mo ko ke le se o foi se la ungar par benge sa e o me mo nga longo o fa pese me ke mamla mai le va mari ko pura nga ke le mamla vai we porque yo le casi me le marfanga na fingi Fepuleai e ngo ku e mari ko ro flasa bo mari ko kia ka uso ko mari ko kia ka fa makangi na fingori o sa pali fa era ngafa fixe manga ka bo ro mari ko fixe manga le so ma ro so e si la fiala oila le fa o ka mo fa o ka ma na o ba le fa o sa pali le ya ve fio ko ingo fora a ya ngai kala o me langa me ka ko inga kama ka kula giki ai ala ungar kamera giki le e ma kwa fia ko malo mana ia ole tulanga fo le mau le vano o te mare tua lava le si fo ia ta fa so au ta pena i le malanga le sa matu e kale si mo fo isa malanga tua i America I fa piponga o te mana tua I lo loto e ta pa saunga ile ai pe o savani ele luar va veau na e fai ile tala lea I la uta penanga e maua singa ka mai avangoa la ikikia usa foi pole ale fa tau va ale merga ki e maua singa ka mai avangoa fa fulu ile launga makua I fai ile me pe ke le mfainga ko launga sisias usa tu the best the best ile kama ia vangoa le
Am fai koe kanga koe whalau kele le vanga. E ona i lolo toro sa wonga ne. Pafkai asiata ia ele mawhaingu whapea me e kua i lalo le ka hau ngaka ma e mo ia le kiki le mele nga ia koe le ma whauwhaungo. A ole ako anga o le mangaku. Mau lolo wa vango. Au koe ma whauwhau se sia mea. Ma whauwhau wa le avango le wa i maua. Tongo inga, yeah, pe upu fora palangi, you shoot all the bullets. E reisi si me koe kua whakauma. Ya, pe ora winga nga le mea nga. E re mwhainga whaikauria o e kangaka. Pe a e raunga le mea ngaka i raunga. A e raunga wha raunga pe wha leilonga. E uma ngā aso maisi aso, a ko maisi aso, o rā lawe ko mumumu kangaka le leanga o le raunga. Pe ora winga nga o le kara nga seka. Malo whaptai. Ia, o le ata seu mai le tūlanga i nei au te roa. Ia wau te loli tō telefoni so i lantau le lātou sila fia. Ia o lo soi fuanga tau tua mai le pale mene i nā fui ona pō. Te le matati a te le vaenga na suia na mwhai ona toe fotua i mai tū la fono a me se fo i o mena tutupu. Ia ili teipi fo isa i pale ei le no fo sa lenga. Ai ili soi fuanga i Niusila. Le fo isa vea oe ma taitai fono o le mau sitseni. O la se o fea ufa i lea tūlanga lau fea ngana lori. Ia o le mau sitseni foi ai o mani, kai me e pea e le māmalama e le māmalama. Kai gangi o le wanga wha mangingu, wha māmalama, mea le leinga maua i sa i linga a lor ngā kai mi. Ia ai le o māmalama ka ngaka, ia e bang kua foi, o le mea lenga kupu, a whaida komiki wha pāre mene. E la ko ke va ai le maka upu rea. E a siasira ngai o i le whaawonga ngusila ma Samoa, the Treaty of Friendship. Ea, saurora ni po ki le komiki. Wala koe roa ele o maia sikisengi. A wa ngofo sui roa, kaimi ngā ranga le rua sarau ka ngofo mau o Samoa le kausanga. E le quota. Sui mai ai le rua se lau ngā, sui mai le komiki, i le awhe se lau. A le ana e whiu ai kau whamamu, kaka pe le whia mamalama e pe whawhe. Awhe se lau, ka ngaka ngōwho mau, i le kausanga, ongo ngā runga ke rea le mau siksengi. E a mangingo le lei ane mea ngā. O le whai unga lau mea unga ngā mako mangatu le ma le whionga fwoi le kaua anga e anai. I le leinga awe se mako kusi malo o whakasi. Wa le peskenge nai kai whongo au. Le la eile lo ia doctor vo ia the QC. E kama George Parton. O mana whaile me a koranga ma senge anai. Senge iau. Senge George Parton. La lai malo o whakasi le kako kusi nga. Ya, langai kele ia kiukele malo o whakasi. A kongula veado a rose kaimi koe foi mai. O sau se kari di rei mo kako, ia kare aku ngā asiaka. Malo whaaptai lono inga la a whawhaingo fie i sona whaupunga a luma mai ma whawhaingo fie o le mele le uwhanau mai ona o le tau mawhainga le mausit seni. Le uwhanga o merikota. Le kultua. Ia, le wa instead la o le lua se lau. Le wafi se lau. Ia, i o whātu tūlanga o pe whainga ruenga ma whainga a. I la tau le whai malanga mai ai le nei tai. Mano, whaatai rau whionga i le alori. O le fwy sa, iai tala anga o soi fuanga sa e au aonga i tūlanga tau aonga. Au tau ina i New Zealand, whaina e sa unol vanga le. Tau le sa inge fwy musile. Fiku wha, fiku lima, fiku ongo, fiku. Ia, kai minga la fwy whaile. Whaile Labour Party branch o Tala. Au whainau kusira i te kaiminga, pot su fixu waru ko sanga kaiminga. Au whainau kusi e kerenga manga ko uma ko inga, o kerenga whioki kero ko inga. O kaimi konguanga re vevesi o le Dawn Rate. E konguanga vevesi. Rai kai whongo raka mo maua wharau tō. E wa ko inga o ngā kaimi no ki manga kua maua wharau tō, re kai e or ko inga o wharau tō ronka mā, ko inga o tāua. E ar ko inga o whakauri, ko inga o whea Vaetolo,
Ia e ngaka ngā o ka kai ngoi a kukanga re vau. Ia e whai harasi ko kere ko inga umar ngā kaimi ia ma ko inga nonu. Ia o ngā ko inga ngā ukarese keke makusua ngā malo. Ora ka mwhai fwe ia kasi Samoa inga ia mwhai o ngā maupopo na mako ke ke aku le malo ingi whainga sui o ka ngaka i maile mo mea pe ngā kuro Samoa mo na whawangwhong. Ia ngai roa fwe are ko inga ma para ka mwhai malo si palangi e ki nganga wa aku le vesi meo waweao. Ia rea ko kua kwa ingoko o whare pui pui ma kau ka karamai ia. Kau ka karamai kua ia ka ngaka. E rengi ka mai ngā ruenga ngā whai i ngā mai kai. O mākura ngā wrau i Samoa whai siau ngā ruenga ko so koro marpānmengi. E whaka koe fo i mai ngai ingu sila kau i mara mausik sen. E o mai nāra kai mingi. E rea whai whakari le o urka kai whongo re kupao Samoa PLF. E whai whakari le kārusanga ke le i overstayers. Inge ia rofangia e marungu sila. Ia kārusia. Wai le e lua awhio ka ko overstayers e kei mingi. A whaila e rase i ngā lore malo e ale kai ka inga re kua he manguia. Ke le whai whamungianga o kako. Malo whawtai a wai ta waila le vaenga lea. So o le whanonga lea wa ta tia tūlu mā mea e le whonga le malo i la lo le lau mua. I le tātou tangata fo i e leo overstayers po o whale tonu lan tupe. O le alua ia mai ka ngaka e nia ia inga o le vaenga lea pe soos ka ngaka o overstayers mai fies fu tau sanga na vea koe mar whako a overstayers tala tuan nafi o lea e o noa afia i le vaenga lea. Ia le mwhinga whape o vahevaengi overstayers. O ai le overstay. Ai ai ngā kaimi. O ki sia inga wau korsu kau sanga overstay. Ala kawa umar karsanga wales karsanga rai kiking whai ngā awi road parmengi. Wai mea umar wāmar parmengi. E ala lang kuaro i er komiki sa wapsanga. I komiki mar mako komiki. I kau whai ngō. Par kako karsanga. Ia e karsanga ako umalai ka ngaka i e overstay. Inga i aro whangia e lako. E fiso soangi mai. Kala lako whinga ngaro. Wai le whapese mere i kupu mua. O whaarua ngā whakoru pēa ngā kakala. E ma whaangofa mau ngā vai kaimi. E ara wau mari kaimi. O kaimi ko ngonge o kau whakere e whaangofa mau a re vevesi ka ko whaamai. Kaimi whaamai e le whaingofi ngai ka ka overstay e reingi. E reingi ala ko penge whiki e reingi me wapenga. Whaftai. Malo whaftai lo whionga le aloli e me se fo i le tūlanga o le whamani nongo nei nisi o vaenga ia. A tātou toi antu tātou whasalong whapisi nisi lea. Mai se fōni so tātou whaapitoa, ia mai le tātou na onanga le Maota Samoa ngā tei leo le tātou Pasefika Family Health Group. A foi mai. E eisi mata upu tāu so ofisilingi a eisi fina ngalo o le whionga i le aloli. O le mau te whea ngai ma le tā ngā tatau le teimili nei. A sia mātou wa onga. E o lai osi e le lima le leima a o le whionga le ngai o tupu le sunga ia sua o le tō whaere ma tō whiwa ia tūlo wena sua lo peti. Ai se ie ala lau whaafsili ngā e mele le kelinga wawao ma ie le tō tele. Ia i le pea Samoa ma le pea konga. Ai si ka kua kumua hai tātou malo longa. Hoi mai. Tātou whaasoa i ma le whionga le lori. O le tautua ma le au nanga o le Maota Samoa Service Station nei tuanai matu. Mātou te utuina lau sā ma le tele leo nisi matu au nanga ese. Ai le ngata fo i lea, mātou te siakiina fo i lau tā vale. Mātou te sapalaia fo i swau mo lau tā vale. A whai fo i o vai pa o lau sā, a wala te popole. Mātou te sapalaia fo i ea mo lau tā vale. Mo lau nofo sila fia, mua, ta pē lau tā vale pe autu. Lua, ta pē lau telefoni i le taimi e utu ina i lau tā vale. Mana tua foi, e matua i whaasa ina le tau mawhatapa aina foanga whape nei. Wa iai foi au nanga i lungo le Pacific 40 e whaatau ina ai le talofa voucher. Maota Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Mātou te fia e au na pia mo o Samoa, whawhetai le fio mai, we'll see you again and God bless.
O te toe whawhelo ia tō toe whaataro whātu i lau mai monga. Whaataro whafo ia te auto uma. Ioi, le mafuta mai le reitaimi. Ioi. Ioi. Whaftai taro whātu le tō whina ia Marilyn. La vea. Ioi, lae mafuta mai whaamalo mai ia le tō whine po o le aua whapae. Ioi. Ia le tausala ia Marilyn la vea le mafuta mai. Mese fo to tele o la to ko ni noa ia mese fo yo Jay ma le to tele la ia va kuia le upu masani o to uma wo ma pa anga mai ale tato wa unanga le BluTV le mafuta mai. O le o tele ia te pisa inga le fai le taimi nei lo fionga le aloli. Ele tulanga wa ese ai fo I ma pa tala no ina le tulanga o la ei ale tātou atunu. Ia ai wa mangu mai ai fo I lai lunga. Ma le la ei a tonga. Ia, se ka hao mua I la ei nei. Se ta hao mua. Vana se sila mai ale atunu. Ia, ona mati leo le tofa, ma le fina ngalo. O le fionga I la loli. Se kou se sila mua ma la ei nei. O la ei Samoa lea. I le pito I luma. I le whaasanga mai luma. Le tōk te sila mai ai. Ea, o le ale au ta'itasina le tūlanga fo le I whaaulu manu, ai maise o le whaamamoe o ili, o le fusi tele, ma tūlanga uma, I ona, I le ifo mai fo I oitu, I aso whaifo ma tūlanga whapena. Ai, se I tātou wo I le pito I tua o le pe a Samoa. Tātou lifore si anta le lunga, o le pito la le luma, se sila tutoa mai a, ona whaile o le tātou whaasoa. Tui fo le pito I tua o le pe a Samoa, wha mole. Le la whaalia tulunga o le tātou screen mo le taimile nei. Oeangi ngai se konge. Ona tuatu lea, ai mai tau mai, mai tau le mai lau sila. Ia, I tūlanga o le pea lea tātou le pito I luma. Se kausa ili atu lau le maanta lea. Le sa atu mai lena ile tamale u mai le suru mai le ie. E toi tu ifo le tātou watale nai e lunga. Au e mai moa mai le taimile nei. Mana e fo ile se uma fai le tātou whaafisili. E le te awhionga I la loli. Ia ma le tūlanga o ile la e. E ile la e a tonga. Le fo ila ua va ai tunga. E se fo ile tūlanga wa tātia mai e. O koi kiki a masanga. Ia, e si tātou me ia tūla ile la e a tonga. E tui fo la le la e a tonga I lunga. Le la e la lea. O le la e la lea lea tau sila mai e. Lea ua matua li lifai. Le tele o finaunga le nei taimi. Ia, le lau maua lea tau le tātou la e Samoa le pito le tua. Le tātou pito le tua o le la e Samoa. Ai kou ke kisiri mai ai. E le vaa. Ia, anui foi la ia le lalo le fusi fa solo e ai. Ia na pe manga ia la kanga kui foka manga lunga. Ai na tonua le pito la le tua la e Samoa. E to sila mai ai. Ina o nui foi lalo maua e ai pula a nui pula tama fa solo e le pea ma nui foi lalo I ona tafane ona so o mai lola ia le aso I lalo e kongeki ma le fusi ma tulanga uma ma fa solo e ai lalo I vaenga ia ta ua fa amuri ali au ia ma fa solo tu ai lalo sei fa tu la fa fisili le alo fionga lalo li mai lo so ifuanga me se fo io le nei se taimina e whaafonga I se pea po se la e atonga e tai fori tutusa lava mare tātou la e ua whai fo I o lātou aso whaifo, ua whai lo la kou waa, ua whai mare fusi. O le fisiria siaka le ke kansawa kwa ue o ke le I loa sa kaimi. Ke le whaarongo fo I se pea a konga o ke le I waai fo I se pea a konga ma o ke le I loa fo I. E iei se pea a konga. Malo whaafitai. Mani noia. Kania kama. Ele ia se tami solo. Le se mea matulanga whapena. O lea lawa se sila mai. Se tu ifo la tau lea atonga I lunga wha mole la vale tātou camera. E ila ka kaulea le ua manu mai le taimile nei. A ole tatau. Lea, le o se sila mai e Samoa. A ole ka kau. Ua tau toe vane mai nei tusi ngā anta. E iei le ata.
ia so lava ia. Le pe kama fu ile le ke maua mai archives. E meo no foanga fu e tu ia ini meo ni mesina ta wa le va ma vai se un aso. E lai pe tai foli au mai ai fa pe le anta le pe ale atonga. E wa le natu ina tu luma. Le la tu ina ifo le anta le. Pe e tau ma manu mai le ata le o tu sila mai ai. O le fisili numero tasi la vai lo ma fu fa lo fionga ile aloli. E ia se kala angor ka kopea. E ia se kala angor le pea sa mo po le tatau po le lae. Mangyonga mafu anga mangyonga pingi. E ke le ana ka ko kala e winga ka kopea. Ai me oro fai de kai bingi. E a fu mai lungo be a baka mai ai. E bankor ka ko kala ko mai ka e ko ruanga fe au si mai. O mai mana ko au. Mai lea, o mai wharalupo e o pai ar whai sua o kere, e sui de pese. Para le koe ka ia, e whawhingi a la kākama. Ea, o ka whaasolo solo ia leo na ngā ruenga se i o mai aningi koimi. E o so sa moe na ngā ruenga. Ai lo iei fo iangi ngai me kele o kukupu mai. Se ma ngā fo ia o kufunga lama. E au kāpea. E a fua mai ei menge. A roru au kere na poko mar mamla mor kufunga vaiange o kou mamaru mo kou pa ia o kou kufunga saa. Oro fea ngai ma ngā ruenga nge. E o ka whai ale o na poko o kufunga i. Ai wa o ese ai ma wha vai o meo roi roe le ku. Wa o mea peko i siri ang kaua. O se meo nae lawi loe le ku. E pera rawa kulpe a konga le wa kurai mai. Ia le wa kaumua rua le. Ka lua mare lua resi piko o fa ka mua. Ye nei se va sa mo e fa ka mua. Sa moara ko inga le lua i kurva. Ye la hoi pangingo ka le winga ia au va. A le nga mo ka mua lua. Ye ka le kura a jak. Ma lo fa tai. Na tai le fa so alo fionga le aloli. O le welta o le va nga ta ua la valea. E te tau ai ei se mau. E foi tala tātou Samoa. E te tau ana ei se tala i tu atu. Ai o te ofo lava fo. I o lau tala lea la fai. E matua i o ofo i le whaamatala ina o le afuanga o le sanga imiti a tonga. Pe a fai o le makua kala kukusa lava lea. Ma le afuanga na maua ai le songa imiti a Samoa. E walangor kaku kala malama le na whaasoa le fionga i le aloli. O le ausanga tamaitai. Ele ya se singo unga momo ka unga momo ka unga ka fale alupo le ka umele pesi. E ile fala nginga o au va. E vai ane fo itulo ya su ama le fale luo lo la ainga. Su ama tolo wena. E ile le fala nginga o au va. E lo so fale alupo ale fa fonga me te milin. E ama se o fale ala taua. La tau te io ina le maule nei. So se fale alupo e iai le fala nginga o au va. O le fio au vaa o le tupu wha nofo. I lona vaa na tau mua lua. E sa o le whalanginga lea lo wha? Asa. I lona vaa na tau mua lua. O re kanga ka mua lea ia i le tala wha lea la taua. Na tō ai tau nuu mai lea usanga ke nge kilo. E ku marka malo e makawhanga. Sa unge au le whele whaiva. Ala e u le vaa. O le ala fo ilan lea o le mea mua so o se songa imiki e ka. Se vanga ngai ese se singa ka. O le mea mua songa imiki e fua e kufunga. E a ore kai meo le anta. E ke sau whaku e sau se i fua lau. E va. Le anga i eilo na mafua anga e eile mea i kuaku e eile tala i tu atu. O le tala la. O le mea mua nga ka i le tino le tangata. E wha mangaku wai le va arka malo lea. E tau mua lua. Ia ko whako a oi wholola i o isi a. Pe or kala ngai ka kele mga ka uma ke wa e lua kele i fo. Ioi. Ai nai te no fola. A fo da. Ala. Ioi. Pe no fayantu. E lei foi se isi no o Samoa. Ai tiro lei. O aso fa ai fo. O kala o le freo. O kala o le freo. E iai winga o tanto. E le so o nga kua fo ele kingo nga mea. E toi for o nai te sila mai lenta lea.
o tala ia o aso whaaifo. Ia se ima whailana tau, ma e se tala anga tonga e sau o se mea lea ia la ko aso whaaifo le waka vai kua. Ai eira kala Samoa. Eira kala fo ile ala u fionga la roli e au le inga i laua. Baka. E au le inga i laua tamaitai. O fea na tu ile na fale na tau ato. Ala ku fale alu. Le ngā ua le inga i laua ka mai ka inga ua so o la tu lau. Ai le au le inga i ai le au le piko ngā ko e tamtani. O le ala na ya la ina e sila i aso whaaifo le pea. E iei aso teu. E iei aso fua. O aso ngai le ingi lau ngā kavanga. Iyo. O le winga la le o lata o lo ta fo i vai inga laua. Se e ila le vai ngai tu atu lo fionga le lo li e siliatu na tele la tilo e ala yo no o fa no noa. Ai o le abatu fa fisili. E sa ili ele to fai so fina ngalo. Au va ai atu le tu langa le ua to e manu mai ele ko inga melea. O le atau fa nau mai ma se fina nga. La atoe a ami ai maseika. Matoe tau va, matoe tau mapunga mai ai malto ai ngā vālea ua lewa o na mau atu. E le tau on toe tupu. La a ko sa ile feita nga i le vāo tupulanga nei ona po. Ia Samoa matonga, leanga e mamai le tawa ai ona futu, wala sa ufina ngā rolo whionga le loli. E ka ua kele ia kako mangu ma kako na ei foi ma me umalapa. Ai pe a fa ru fisasi le o mai o konga mana la ko pe. Ya mai so le lo ko Samoa e se kala anga fa vai. Pa moku ngai le ye o se pe a ko. Ai longa kolu o leva ia ko mangu malawa Samoa. E a longa fa foi o lenga ka e kufunga Samoa. E le se kufunga konga kufunga Samoa. E kele ala mea i roai. O mea Samoa. E rengi mea konga. E a fai o fia lea ro le kungu e ka aka ka konga e longa foi ko mai ma longa mamalama. E le mwhai ka ko fai kio inga le mamalama o le kufunga. E fai kio inga mea wasoni. E rengi mea e ka kau o nga fai. E vapengare winga o rau ai mo ka upu lea. E le ka fia le ro ru mo ba fo fau mo ba ngai o ba fo fonga me uma ai a paulo le sopo kwa o i le melia o ngara le ba fo e ka ro ko Samoa Ali e va Samoa e fakari e ga se le me e le la ka mo fa ko e ka mo ro Samoa la le wingo le me o ngi me fa nga mai a Samoa a o le pe a Samoa ga mo o maringi ko mi. Ya, marisi mea le kaua. E o kupo i fwoi ki vesi ma. E ka mo kupu ngā ko ngā vesi i ngi mea la iki whapea. O lo la ka ofi. O skaka makua o le kungu. Malia. A mame o ngā ia. Te a whai o se isu e o ngō. E lea se o ngā Pasefika uli ma pisai. Su e ro se fō mame. O le fō mame piko i mame a. A whai e karangoa. A me le maro. A me a kua le maro. Challenge kongor kote. Au mai ngar fai unga. Fai ngo fia pupu. Le voi la se poko zesi po ai ar kufunga. E poko ale maro. I le lako fai unga e fai ni mea eva koe Samoa. Ni mea mai e konga. E fai non fai unga. E nga file muro nga isu. Esi koe vevesi. Esi koe bisa. Malo whaavitai. E palasi mai ale. E pa u mai ale tau folo e matua malia le iei le loto. Ia e whapoi a fo i le tala i tau noa, tala noa fo i maleava vai ane sau noa ngā le tō whāte tala le fionga le loli. A whai e sai la ngona fo i o la tunu. Lango malu le lei i la tau le a nā fua. Talia, e pia upo e whaiwhalea tala u fionga i le loli. E nganga a whai e sou fulu a sou, sala i le sou. Lango e nganga fufu yeiki or kaukianga o mai mofalea kamar fretua masanga. A fai foi la sa ila ngona o Samoa male so le lango o ke mangu u la upe alanga ia ile talaanga e ile history e ile mafuanga ele ngofo ali il kufunga fa pipi fuia me le kingo
e le so nga feta I fa lo le manga fu le fainga le tatua ia Malaysia la va nga fa si ui fo nga le tulanga lo fa matai ta tau la ona to revive wa le maule tau au mai ia fa mai wo le vanga ia so ia ai na tau nu ro le tala le ia ona fa to fa la ile o le tuputonga wa ka o fi me ngai ia o le ala ka ke fie loa pe ka kau fo ilanga ko malele se kupu e ka kala ngai mea ai ale ka maua tu na inisio o fa matalanga lava au mai ia o ai ele si ko inga konga ngali fo ya pai mala fai ia vi foi le akalea ma ka mo fai pe fenga ka ia fai langa malele ko nga le kupu ko nga o ai la le kupu le la to tala nei me e tau fe tau la ia vai nga lo fio nga loli sa o le ia pia o Samoa ia se me au ngoma se mavainga ele vo se me e o kupu mai se me ke ele ia se sa uanga mamalu se kupu a foi ko se marelenga e aí o nga ku pala mo nga be o mafuai e o le benga fa penga foi la mera fa pe sa ko se marelenga se kupu ko nga e o ko ngur kala le ku e va ku le ala la me o fai e si kupu la pa pe nga e fklai o ai la ia kupu ka mi e ira se kala ku pur ngai va pe mai a be ko ko ka a lo ngua o ira ku pun kofia de Samoa le ka e karpe a ko wa a foi madre se kupu e ko malele mar kupu ka ule ngor ko ngai foi ma ka ai le malele kupu e ka Samoa ya winga va pe ngai ka u foi ka ko ka wa ile ke ngai sis changa fa fu nga foi por lá se me nga e ma vo fa a ka u me le ka ngo ko le tu ma lo fa tai ia pe ia na fa ia tu fo il se tala ile tai mi wo fa no ma fa so ma tu ole fa so la vaia ia ile tu langa fo ile le ole tai bile nei e me se fo ile tele ia o ila to wo lo o ma fai ona tu ofisilingia io le tele ila to te lo fo ngala loli e me se fo le fai le anga no uma le tau ma fai nga fo ese ma to lupe foi va es ola le to tele na meli mai fai mai o le o amla ia o tele sa ulava ava tu to tasi so u vai nga o tangata fo ina tupunga mai ai tu lo le fa fonga mau ia au kango e kala tu fo ile history le matou ainga ia ile tu fo e o tina ia nga ola ma soi fo mai le ngi mea ai me se fo lo matou tino i fale lan tai male ainga tawa ana male na tutam o le olanga le o soi fo nga akole o le talaanga fo ia matulanga fa pena e le fa penga so nga fa pi fo le tino ai te tawona e manino po anga me o fa ulumang o le ma fo anga le nga me o le pea wai tau fo le pea ai nga o le kama i pea le la loa e o por kama o ana o le menta o le pea eyo ai se anga ku o le fa ku aloa ai se au fa ile fa muri ali au o anga fa vai ali o a umanga fa akafa manga mea e tatiti o anga ili o anga kafangi e vai le tele io o vaenga i lau pea ia o fia karangoa ia o le ala le no fia su ese konga pe manga e sau ma te fa soa so fisili ai la po feanga la inga mau mai la ko aso fa ifo lo fionga la wai pe manga ia foi le mau me o se fa se fa so o hala ia aso fa ifo o le ale va o le ufa manga lo tu lo le ia mai ani ui o le ia ono le tatai mi matulanga fo i o le porkala mele le fia le si me ona malu mai le tapu inga o le tau fale mau mala pisa ia o mana tu le fia fi la fo atuia i lo fionga ia lo le o fo le tamama tua o le antunu ia i sau no fai tau no ngai fo le ta fa so mana ni so me sa tal noino ka balo siaka wa fai foi i gi raul ka mafukanga ma pasoro ma ngokore nga fo sa ranga mafua e foi sa fa ku foi ka kai ma ta ili e sura ko avango le fua ma ka fai e le nga i pale ya le ala wa mangoko le nga fo ya le foi la ko fa ku foi la ko kai le fanga o wala o kariu ko ro kari mai ya ma mai se foi o malu maulu o ru ma la fanga ya pe o le pa kalanga ka u
Samoa, whamaro ka puai. Ropo wharapera ko ka puinga. Ia rofangia le kua ainga makapau. Rofangia le kua mua mapure. Ia e maise nau whaingara ka pa ia le kua. Maua rako, mangako, maua se rako ko wha. Wan karakara inga o le upenga le kua. Peo ro kua lalai. Awhitai. Ia, Samoa le tātou por kalamele na o le Tautai ai. Ia, e le i vale tu lima le whaatou whala inga le fionga i ia nai o lo pūlea le BluTV. Ia maso mātou fo i vai. E whaingoa por kalamele nei o le Tautai ai. O le afuanga, le anga e pa o tonu le taimi ua mai ai ngā luenga. Ia e le ngata fo i lailea. E wha māloa tua ia Samoa wa e manuia o tu whaipa. Na usau no atu matanoa le fionga i le Fepuleai o le aloli. A o i le ngā whao aloli. Ia, o le fionga le Fepuleai. Le anga o le alo le tupu o moangutia. A whaifo i o i le ngā whao le tuia antua. Ia, o le fionga le tuia antua Fepuleai o le tamana tofi e whea ngai matu mua. Pāwhtai tele i lau fionga le aloli. Moli tuai, whailo uleo whai mafonga tau moli o le fionga le lipule. Le fionga ia anae. Ia pra fionga ngā whitasi ia fui mono. Martin. Ia male pulenga antua mole toile nga fa tele ile amana io le fio mai o lo fionga male tali fo le fatala ulatu ia langa o ma kaimi le male fionga mengiska ia al manga ia la o le so o fau mal fau o kama kwai io alo ro kam fu io ia al kama kwai wala fa o mai mo mai e ma ele misi le fionga minister latinu la fa mole mai ona lo fanga le hoero whake. Ia, le na, le ala, le ala, o le awa, e le o tuufua le malu. O le so o le fau ma le fau. A te tele, ia, Samoa. O lava ngā whasoa. Ioi. Se, Dario a moa, whamaile, e veile meo le ngau mai, nana whaamata ali e tua le tala le pea. Oso mai loa whamai. E me ke le kango i whaasoa whamai fi o makai e alo lofa. E vai ei, io. Le skala le kakua onga, nga ue, le stala i lea onga. Na e sau le te tala antu waina i nei mea whape e tuufo i lautanga, io. E le ai e le o le, kau ke whaiar kala fo i le, le ai e le o le tupe lo nei tu. Ia a whaifo e te sau. Se sau whao ngaro ma fau. Io, ai le o, nga oro ave fua. Fa me arko inga ma kou lauri. Ia ngā oro wai kālafu. Ia lana le mea o le amau. Ia ui o lea Samoa. Ia, wha mangalo se la manga o le tautamari. Ila fuifonga Vaetele. Matua le tu. Pe ona tanoa le fionga i aloli. Ia au le tau proklami nei aso antai au. E le misi le fionga ia faualo. Le fau Harry Schuster. I lunga o le aso wha atai au. O le amau wai mari tātou fisota inga. Ma le fionga le li whaia onga. O le tātou te toa fitu. O le manu Samoa. Le fionga le molianga tele. Brian Lima. Tana noai fo ia si mafakarangoa la kapi ai ka kia la ngu Asiata Pio Vaoliko bisera fionga le lolif pole semi tautua lau BluTV ma Tautai ia ele nei vanga le fiafi alofa tele mo oe o fase fo ai Wa afia Samoa le COVID is fluiva. Download nei loa le Samoa Travel Tracer app mai le Google Play po le App Store. Install ma le sitala le numero lau telefoni. Whaola le Bluetooth ma ia mautinoa le ola le app i taimi uma. Ele isa data e whaonga aina i le taimi ola i le app. Pasiasi i le Samoa Travel Tracer.ws moni si whamtalanga. Tātou ngā lulu e whantasi mo le saunga le mua Samoa. Do it for Samoa. Bluwave Ngalumoana. We are focused on providing digital solutions for our Pacific people. With a creative team that incorporates Pasefika values and cultures, there are no limitations. We offer a variety of digital media solutions that cater to Pacific peoples. With over 10 years' experience in graphic design and photography, we take pride in creating art with a Pacific focus. We also specialize in filming, editing, and live streaming. A digital media company serving our Pasefika families, Pasefika businesses, and Pasefika communities.
Bluwave Ngalumoana. Live and breathe Pacific.